කිතුල් පැණි එකක් දැම්ම කොයි දැන් දාන චොකලට් මගුලක් දාන්න. Kaya nè đâu, bố mẹ tao ăn, por example kaya lakar tuh dah. Tapi kalau quality, mana tuh nih kalau make quality gitu. Tapi kalau nanti kayak khatra ini, khatra kayak dia. Tapi dah kan. Kita nih kita komplain kan, kita lupa nih ikat demo koi, dan dah coba magulan dah. Benar lagi kayak gini, dinding nih. Mau ada kanan kiri. Ada kan lagi. Ini kan nama tahu Milo gitu. Nih. Kayak lagu kamu enak kan? Kayak sendoin lah. Atau gara kan? Atur mulai.